hake tini ni kok to mamu belekhin joli janai kok omang phlewo no kuma khana nor wansa bura khoroksa Tiprajwk Rwngsrwng tongnai university o jibini simi tinjon akhe borok auto kalai thanglai mena wansa bura bo tongo jaga o ta samali bazar o sogui keke no wansa bura Romphre khanyani bagui jengkhapu o breino o Tiprajwk no hake o te khoroksa bri tongnai bono sawari ka pamte amte khlai tongkha o wansa bura nei hake bo kutugiri rikhapu haipano bini botola angkhona nangmani bagui bo ajaga ma angkhoka po haipan noro video nugi ma khana thangka do hunu cyclang mani hake o wansa bura te Romphre khlai o Tiprajwk no bini private pa dok romui punoge dom kirinani bo jengkha hake belekino ekdom joli janai kongmo haise hake o jaga wa amtike khlaijak tongmani sal kathang si mobo andike dom kiro jage Romphre nani khlaiye harassment khlaijage amo belekino chaya bono kaisa action belekino nanani nang haije amoni bagino social media wa tabuk kbangma viral engjak tai kbangma borok no bono sasti rnani bagi bini je samung chaya khlaimano amono police haike fire khlainani bagi koilai tonglayu kbangma borok no hake amoni bisingo bubagarani kunju bo okok khnai kakai bo o borok no o jego samung sitra khlainani nainenyo omono sasti nani bagi koikha tai bini je leader tongnai rok amono o wansa bura no fire khlainani bagi police o danani bagi police case rnani bagi koikha hake kbangma borok no wansang tung tiprasang tung bono flat ke arrest khlainani bagi koilai tonglai bakya hake amte hai borok no arrest khlainani nangu tuma malai sal kathang amon nung kun jaga phan thangmai amte hai borok rok bai amon amte hai borok hamya rok no ekdom angke soprangna mujung haji musuk busa sei busa nei kono jaga phan thangmaliya amte hai borok no 100 najiani bagino tebu bari oi tongu i kom musuk o musuk no tangna nangu haji ekdom soprangna nangu pra bazar kisaro soprakna nangu amte hai borok rok no tabuk bono kono khaya banchiri rikhakai bo haino tebo bini upore tebo onyo borok rok bo ei kono se khajige bla ne amte hai samung khlainai hake amoni bagina amte hai borok rok no ekdom krak majra roi sastir na nang haje ekdom mukhang se naila mukhang bini sei mukhang haing tongo bono nugu mhana de ekdom pra lathi mangse ramujung thai chwang ekdom tini nugu haje nor baima tong komeni bising teki saode amte borok rok no saprakna nang haje okok toma nungani yagulo belekhino jole suka haje amte hai koborok no o hasaga toni si saya haje ani kong mote ka haje nor bahima tong komeni bising teki saode amte Tiprasa rongni je kuno jaga onga kai ang koksau kubuni bosong ni pano amte hai khlaijak tomani jaga koksau amani bagini norok channel no subscribe khlaitondi hage bubagra bo omroti tabuk action nai bubagra bo case renai bubagra bo arrest khlairnai bagi o bura o sei bisano bihiya amono jelo somnani bagi try khainai hake kbangma Tiprasa hake kbangma wanji bosong pano joto borong no miliwi boni bagai fire khlainai nang to mahamale bazar bo thangmalia college bo thangmalia amte hai samung sitra khainai rok no bubong ni borok phanang tung chini borok phanang tung ekdom full by punishment na no borok no amte hai samung sitra khainai le bo khainai bo tabu bono banchir phani redi tai wasa bo onyo borok no khlainai bagi chesta khlainai hake o jaga bo norok nugunyo tongna video ni bising tei norok angoro purapurin video rili anor kabangma Facebook rong nai khanai mano tabom viral engjak kabangma dhomki rok roi tongmani hake bono Romphre na nayo hake bono amdike dhomki roi tongo bini mukhang se prawhana sibsa haing tongo bihiya hainge hake amte hai borok no pura punishment na nong hase nor baima tong amon nor bo amte nyawan chungnai tuma male ekdom amte hai borok no kok sekre hase ekdom jole usa hayo ya thek rok se ekdom prabu prajaga hayo amse aso hake tinin video amse zoron muthagiri sinai tuma male wati wai tongani bagai belai background noise watini bagai so phai tongani bagai nor kisa disturb ungkara hake nakardi watini bagai singumo hake amte hai joro rogo amte samung sitra khaine rok no joto pa ke basawe pra punishment na bong no hake bahima tong nor comment bising tik chaimano jaja ka like redi share khlai di hambai